anonse dan le bidze ki pou ena plizier netwayaz pou efektie atraver le pei, setadir laplaz, sur la route, e de drin, et cetera. Ki ou panse lor la? Bon, efektivman, sa, mo panse li enn bonn ide, li enn bonn inisiativ, parski vreman, nou trouve plizier plas, plizier landrwa dan Moris, nou ena sa problem la. Par exanp, nou ena Port-Louis, nou ena Mahebourg osi, nou ena, bref, se mwa, Rose Belle osi, kot nou ena bann problem drin la, bann problem akimilasion delo, ou mem salte. Zeneralman, se akoz bann dimoun kot zot pa ase konsiansie, zot pa ase, pa ena sensitiz zot dan sa fason la kot, bon, ena enn poubel akote la, zot pa pou zet poubel, par exanp, la, ou trouve ena dimoun pe fime, zot pou zet zot sigaret akote. Wi, se bien, gouvernman i met lamann, zet sigaret an piblik, pey lamann, sesi, sela, me sa n'anpes ki dimoun touzour fer li. Le trik, se ke se pa vreman ki ou bizin met an avan enn program pou netwayaz, pou rann pei pli prop, me plito pou edik lapopilasion a ki fer so travay bien. Sa se mo lopinion. Pou enn bonn inisiativ, wi, enn bonn inisiativ, me selman, li pou bizin met bann program an kour, kot bann zenes, ou mem bann vie dimoun, dan zot letan lib, zot kapav partisipe pou fer sa travay la. Sa se mo lopinion lor size la. Ben, normalement, je trouve que c'est bien. C'est une amélioration. Ouais. Sirtou bann dimoun ki zot lakaz pe inonde, tou kout kouma lapli tonbe. Ouais, très bonne mesure, quoi. En espérant qu'ils gardent leurs promesses. Pou bann laplaz, anfet, se inportan. Sirtou kan ena zanfan pe zwe, pwason, et cetera, et cetera. Me mo trouv sa inportan. Sirtou pou bann dese ki bann dimoun ki zet laplaz, se enn bonn inisiativ ki bann dimoun ki pe, swa pe al, anefe, griyad lor laplaz, sorry, ki komkwa zot kapav ramas zot dese e ki ena bann dimoun ki pe, bon, vey a ki laplaz res prop. Anfin, pou peye, li enn bon zafer, parski deza nou pe trouve ki bann dimoun ki pe fime, pe zet mego, pe pran zot kontravansion. Me si ena pe sal laplaz, be, mo pou dir, ok, bizin fer zot peye. Netwayaz semin, bon, sa osi enn bon inisiativ. Li bizin fer li. Nou trouve ke nou dir Lil Moris nou zoli lil, me malerezman nou pena lantretien, nou pa okipe. Me mo krwar ti bizin plis konsiantiz lepep morisien mem, kouma bizin gard zot pei prop e kouma zot kapav gard se zot prop e andeor zot les sal. Mo krwar se enn bonn inisiativ, me pa zis sa, me mo krwar dorenavan, dan lepase, zot ti dir zot pou fer bann amann kont bann dimoun ki zet bann salte. Mo krwar ti bizin pran sa aksion la an konsiderasion pou ki aret gagn sa bann problem ki nou pe dir la. Anfin, ki gouvernman pe desid pou sa, be, li bon. Li bizin netway bann drin, aranz bann sime, parski boukou sime pa bon. Parski ena fwa, kan lapli tonbe, lor ebed mem, ena fwa delo ramase, nou trouve. E bizin fer netwayaz partou. Li bon ki gouvernman pe fer sa. Parski ena bann sime, mwa, mo enn sofer ki mo roule lor sime, ena fwa bann gro trou, mwa, mo deza rant dan gro trou, ki loto bizin rebondi. Be, bizin aranz bann sime, sime bizin bon, lerla bann dimoun pa fer aksidan lor larout.